Classique FM. Tening xane fodir fo ñaal 16 fo ñaal 6 no ngol septembre o xiid 2024. O fog sereer, o fog a mbey fa sinig, moƴ ka fogol na xaƴ ta in iif na Zik FM 89.7. Mba nu yaare jam tokum gidma roog, juli no tulore tudo alayhi salatu wasalam, gidma fap fa yaay, jegam o ɗayo maak dako xet fo nuun meen ne i mertuna tening fu fadna 22h20 wala 30 dam 0 heure no émission Kam Ɓasil meke na Zik FM Dakar 89.7. Ngidim fop, njok fop a njal, ngeɗan fop itam jam fo salam, nda numtoox itam ngeɗa rogo yaal o maado paax te rabdana ina nuun. Ndako numtu ngidma to ngeɗana den kilifa diine, kilifa da fo kilifa cosaan ka, xeɗan roga miñ na den paam in, nda itam we adooxna roga wasana den pakaad den, a wan na den na mbela ɓuɓula arjana, nda itam basil ne da ngaƴ na a ciiñ roga laqa den bo ma yaqa fadeerna. Wano cangaru ka ndef no hopital mbit no pin ka, xeɗan rogo yaala safara. Kam naga wa mbin no maad, xeɗan roga gaynaak bo do numtuwiid kam ɓasil ne, nda faw itam ne meran ma layta mbeeto mbeet we tedanga ɓis na gila saax, xeɗan roga wet xa buntu xiiwal den bo do numtuwiid kam ɓasil ne. Njoko njal a paax o fog sereer, o kiin no gonum fo simangolum fo mata fod no mbaxtu nge ka wasta in yiif. Ndeɓandonga sinig Aliou Badara Dieng fa Mbay Kalom a soɓang a ngiroxong, a numtoox itam a ngeɗanango yeng jam fo ɓasil ne. Nu anda koye comme neta saxta mi fo ten refa tening fu fadna bo i njom fo ngoɗa um xaƴin te xirwo fogole, a fiyangan i ndok sogo ndokiid no jeetaay le boya 0 heure a fad ka felanga rogo yaal. Nda koy itam et ka mbaasnuwa paax a paax nene tening fe i inoortina, nu anda ye i ngarid e pour mbi'o ten émission a foga teen te re'u ke refna lendemain gamu Tiwawon. Mboolem itam ke xeɗena teen rogo yaal a jaɓin, a fokat nin ino fen saate fe fop fo mu kiina waag na ref, xeɗan rogo yaal a fi'anin jam, a gayin a gay ɓasilum itam. Um xaƴin te xiroox o fogole i sogo ndokiid no jeetaay le. Kalom Mbay yal Kalom Diouf, nu yaare jam. Ya i ngidim na rogo yaal oxe, ngidim waajur ke. Aliou, ine simnang maaga in ka itam simin waxtu fe ke we andoona yee o nan gilwa meeke na Zik FM Dakar 89.7. O kiino kiin i simnang no gonof fo simangolof, ndet itam simin kilifa diine, kilifa aada ke ndefna na saate fe, sakwa den ñaan, ñaan na den roga wasa den mbamirin. Simna itam kilifa ke ndefna meeke itam D-Media, ina simna den, ñaan na den roga wasa den mbamirin. I simna itam we andoona yee den i mbogtu calel ke, o kiino kiin i simnang no gonof fo simangolof, o kiino kiin tam ina ñaan nang yasam o yaal oxe damtong no calel ke. Simna i ndefna no mbine, simna ndefna tafil fe, wen tampat fa jam, wena ngariida mbadiid fa jam, we andoona yee itam jirten daab den da ndef hôpital ke mbala pin ke, roga fi da mbod fa jam, we andoona yee itam den andu roga yirma den, a jegal den, a wasa den paka den, we andoona yee itam natu ten dam den da ndef no ɓay no maad trophée coobare den, roga suta den ma dak den no ɓasil ne, we ndetna gila saax a ndaɗik ma toole den, a ndakwiid na saate fe to ku da ngotit ka ma itam te ref ka karamal ka den. Aliou, xaye tening i ndefu le 23 septembre 2024 meeke kam émission Kam Ɓasil, immeuble Abdou Fatah Mbacké, studio El Hadj Mansour Mbaye. O andoona yee buga rok itam kam émission ne, ko composer ka na numéro serveur vocal na Zik FM Dakar 89.7, na 88 o fi'ka 628 89 90 o bos 1, mbala o fi 88 628 28 28 o bos 1, o daaw in meeke en direct meeke na Zik FM Dakar 89.7. Aliou Badara Dieng fa Mbaye Kalom. Aca i simna fop mu kiina waag na ref, i simnang no gonof fo simangolof, i simna fop, i ngaƴe leŋ. Joka njal a paax. Joka njal a paax Mbaye Kalom Diouf o yaal Kalom, njoko njal a paax o fog sereer. 22h33 minutes na Zik FM. Xane koy i njego kenar ten i mbosoox ka ndalin te paam roga yoonanga ten jeetaay fo ten, yaam itam o xaana ñoowɗata cosaan sereer o, ndaa itam a jega kaata waaja roga yoonanga ten le 28 feke na gara maaga refna Sorano. A tax itam ne groupe des médias Zik FM Sen TV mbi'tan no cosaan sereer in itam wa kam ɓasil i mbosoox itam ɓek teen o ɓay in roga yoonanga ten. Ten taxu i ndalnin meen o ten Hubert Faye, a ref itam o ɓiy Lul Seseen. A felanga roog xan i njeetaay fo ten boya minuit fadka roga yoonanga ten. Bo i njom fo ndal nan nu ci am rek um fi neeke a jeg ma i ndetna yaam o kiin ndako numtuwiid ndiiki. Zik FM Dakar. Oh my God, on the beat. Sorry, my love. Best banana, harito, jom fanayana, joyeux anniversaire. Sorry, my love. Best banana, harito, jom fanayana, joyeux anniversaire. Sorry, my love. Best banana, harito, jom fanayana, joyeux anniversaire. Sorry, my love. Best banana, harito, jom fanayana, joyeux anniversaire. Aha, jam fo o muƴte no wiida roga jaɓñan laano wiina goruɓe no xiida wan bo xaye beso fa nomtu wiida gon jege jam jege yasalam sam roga ciyongo wod fo mbaal wa gore waay xarit refo jeg yif yoon fo dal wi nof xana mbiyanong ko ando mak bugo ndeɓandong bo i leyano wono paax sax i inu ke meen fopa njaɓanong gon xaye i mbee ñako lay o kiino paaxu xewɗu xano jeg mbekte fo o ɗaay iyo walay wo felɗu a ngota photo of a mbi teen son ɓek statut WhatsApp, Instagram, Facebook fopa mbi tatik xaye de a wara fel xana fecal to gatole xana ɗegel xarit a fela andel a felo bugel a felo felo yoontel o xiid took o xiid sa yuta fadna i ɓaat ñaaka ngeɗa roogo yaal i mbiyin nene naano mbaan fa. Sorry, my love. Best banana, harito, jom fanayana, joyeux anniversaire. Sorry, my love. Best banana, harito, jom fanayana, joyeux anniversaire. Sorry, my love. Best banana, harito, jom fanayana, joyeux anniversaire. Sorry, my love. Best banana, harito, jom fanayana, joyeux anniversaire. Lii la ku ne di ñaan suñu borom. Zik FM Sa Dakar. bés dellu si nga war ko féete. Ah, lu war la. Li nga doon ñaan sa borom, sa bés dellu si nga mën ko féete. Ah, lu war la. Ñëw leen ñu béggee, ñëw leen feccal ko. Xarit moo xewle, joyeux anniversaire. Ñëw leen ñu béggee, ñëw leen feccal li. Xarit moo xewle, joyeux anniversaire. Zik FM Ay waleen Dakar. ñun de dañuy taal buusi. Woy yàlla happy birthday to you. Zik FM Sorry, my love. Best banana, harito, jom fanayana, joyeux anniversaire. Sorry, my love. Nena faak a jopir fo le 22 septembre 2024 te feetoogu ke refna anniversaire um, a ref itam oxa andoona yee a mata in lool roga andan, a ref oxa andoona yee xotin 2013 a gar fo ndiik a xewel taxam no mayu kem fi'a no cosaan sereer, a faraam itam ma andoona yee xeƴna kiin a xaay sax um fog fo ten fariraam maag roog soom taxu i laya. Um layangaan koy yiif a ka xana ɓakan no ten no tewo Samle Koor Madame Camara Tening Diouf. Roga fi nena faak te re'u me refna Dagana a jofa ten no ke da leya gamuwaat, a tax itam bo i mbaag e mbi'in ne ta wartina. Xane koy um lay ne mi na ɓiskan no radio fa i njeetaay ten roga yoonanga ten o kenaro xe i njegna itam. A felanga roog o yaal xan i njeetaay fo ten, ndaa itam spécial anniversaire madame Camara Tening Diouf a ref ka, yaam i tolooxan no jamano fa andoona yee a jafeñata. O refanga o kiin no wiin we, o waago jeg oxa na ɓoomtang, o refanga no ka refeerna ɗat ta waago doontong ta, to in xa teɓandong kaaga i moƴu soxla, oxe na leya in ndigil, a fañ o ɗeet ndax ka i mbuux wala ka i ɗaay, yaam kaaga soom waagu tax itam i ndoonoox no ɗatale i cungel. Yaag itam madame Camara Tening Diouf, i nqeɗanang o xuuɗo ñis o wod fo ɓaal, roog a gayong a gay ɓasil ne, a muclong itam a mucil ɓasil ne no mboolem ku refna paaxeer, musiba fo bala. O miño feetwan, i miño maadan mbogan no jam fo salaam, roog fe saqna xiiwal itam xeɗan ta ɓaat xiiwal ke, ndaa itam roog fe motna kay naak to xuuta gayna o muc, xeɗan ta gayong a gay ɓasilof bo nu muc no fop. Ku ñoowona doye, rooga andan, cereer ne andan itam, moƴta mi fe andoona yee rooga fi'a itam i matra lool, machallah, rooga xeefa ɓaat. Yaag itam andiye yengole xane wo jegun, madame Camara Tening Diouf, xeɗan rooga fi'anong jam, a waasong paam in itam, a damtong no mboolem ku refna projet ke andoona itam ten refo fo ke o waaja, xeɗan rooga motatin fop to ta malong a mal ɓasil ne fo mboolem oxu mudma refna no xa ɓayof. Xay kalom fogum maaga rek i ndoktiid ka koy bo i njom fo ndal na xe refna o kenar oxe in. I ta jeg solo vraiment itam in way simnan a paax boga fo ten itam anniversaire fe, te ref koy oxa ando naye itam ya i ngarna meeke Zik FM bo xaye ka roka no theme ke a cooxta conseil to a jega solo. Ten refu ye ne i mbika rek i ñananin yasam o yaaloxe fi ta feete an xa kiid xa mayu to te yoon fo wod, wuta jeg ka itam ten andun, yasam o woda adu ten projet ke ndefna mbamir tam ten andun, yasam o yaaloxe sot an fop, parce que koy o kiino paax a refu, o kiino paaxo itam, o kiino xa ando naye itam culture ne vraiment itam oxey xooxa teen o qolum, parce que koy itam wamo leye kam leyan toujours maana no emission ke, kam leyaye in fa qoox in ine mbaat tiida ta noxa micro to koy o kiino kiin no xe ando naye wona leya, oxe na orienter ang fo oxe na nan gilwang rek tena xupu sens na wo, parce que koy doomi adama i ndefu, roog soom juum keeru, to o kiino xe o refa nga fo kiino xa ando naye xana waago nan gilwang, a waago orienter ang, a waago ɓaatang xalaat, kaaga itam o yaalum jegiro ndabdum. To koy itam i nga'a itam ya i ngarna meeke bo ndiiki itam vraiment leyano ndiiki a miña fo wo, parce que koy oxu an na kiin rek no kiin refo, ndaa koy o kiino paax a refu vraiment itam in way ñanan rek roogo yaaloxe damtina paax, rooga moƴo saɗka itam a yoonale, parce que koy vraiment itam i nga'a ke ando naye oxey jalan kam cereer ne, parce que koy refe na in soom, no fop a jala kam cereer ne, parce que koy o lem leya toujours rek meke i ndefna xaye o yaal mbine xota in a ɓisiida in meen, i leya meen itam ke refna itam culture sereer, wamo leye itam fop i ndofanu meen, ten refu ye i nga'a nga xa ando naye itam no cereer ne tena gara a orienter a tem fu i atna meen te gara cooxit teen participation, parce que koy faley ten feleeru, a jega waa ando naye a mbaaga mbugo ley to njamb ke ley te jof took, parce que ndiko ñuxur dena nanel, ndaa koy o reta nga koy bo jambo participer a o yaalum o kiin jege ndabdum. Fat i ñaana den rek roogo yaaloxe itam damta den we ando naye dena mbogtu feet fe fop itam ando naye anniversaire den dena coptitu, yasam o yaaloxe fi itam de mbetan xa kiida mayu to te yoon fo wod. Amiin ya rabbi. Joka njal a paax Kalom Mbaye, waxtu fa ƴufata i mbosoox ka ndal no kenar in, ndaa bo i njom fo ndal nan o ten Hubert Faye o ɓiy Lul Seseen i eetu nan gilu keek. Hubert Faye faxe refna ke lama kala Ousmane Faye Oussou Ndiol. A jega ka o nanga nanan ga ya daan wa ina mborsel a ɓisel gila saax no ka feleer na den, xane i moof bo nga xa ɓiy saate in a ngirwa kam Jeeri Faye pour a mbaɗik gila saax, walahi daan wa in waaga yokook anga xane oxu leyna dene xa taana xa waa ñoowa kene ngim kiran, a kim ka gara no jamano a waago jiriñu kiin, te ref ka kooro maako xa sam rooga yirmin maam Luy Jeen Faye a layoog na ye wetandoox faak lam xane waago jiriñ saaxof. I ndet Hubert fo xe refna Oussou Ndiol. Oh my God, on the beat. Zik FM Dakar. Mi gore njangu danwa jotna den no mage, mi gore njangu danwa jotna den no mage, mi gore njangu danwa jotna den no mage, mi gore njangu danwa jotna den no mage. Xamadinu me wetando xemdo maam bam lola ke maam boya dajna mi kamo magola kende wando wej xoma de ñoqten sadu bilay in mat anga mi kene xam jibo ñises maam boy yaa ko jële Afrique Amérique bo Italie maam boy daju lu ne maam boy gisu lu ne maam boy masa coono maam boy masa coono no bala miña coono kena miñ fo wiin baal mambamba na Tuuba o ndaa dubaab e sonla e baa dongin no maage e mey jambaara jul a ay wa jambaara jul a lanke Tuuba. Mi goore njangtu daan wa njoot na den no maage mi goore njangtu daan wa njoot na den no maage mi goore njangtu daan wa njoot na den no maage mi goore njangtu daan wa njoot na den no maage mi maadinum wetan we ɓe kaaɗo maam bon loola wa xambaane jikwel o xeena jar a ɗeendo mi ɗeeti toog fo ɗeenum ay way o xeena jar a montal e me xonna ten no maage o ndaasa moy ke ñaama. Ye me ñako ande faaxeer to ñako gimde faaxeer ya da ndam na maam ka a ɓisa den na Amérique jegeer mi fañam to jegeer mi waagim maam boy a jalla callel moto. On les a fouillés, maltraités, ligotés. Ils dormaient dans des cases qu'ils ont fabriquées. Ils ont travaillé sans être payés. Ils ont pleuré sans être consolés. Ça m'a fait si mal, ça m'a fait si mal, si mal. Ya feder ba fudina me manangel ne ndar geej andok akam cosaan na a njang xalal no daan wa a njab a ñoole maak wa me ka fad we ñaama e me laaɓeer we ngum eena ndeero maaga njoot ne mi goore njangtu daan wa njoot na den no maage mi goore njangtu daan wa njoot na den no maage mi goore njangtu daan wa njoot na den no maage mi goore njangtu daan wa njoot na den no maage. Oh my God, on the beat. 22h46 na Zik FM 89.7 Hubert Faye fo xe refna Oussou Ndiol Faye ka daan wa ñëw toog na faak no coono fa me gore soom a ndefogu ndaa o ɗeetangaan kiide xe i ndefna neek mu refna suk ke ngata mbaat ka gila saax ɓisatan no ka feleer na den ndaa den na sabablooxa xata ɓisa laag um ware waage waasit teen yiif i ndalni kataw kenar in ndok no jeetaay le koor oxe Faye nu yaare jam. Yaare jam Grand Babacar. Yaare jam. Maxey simnang a paax simna fogole sereer fop. Joka njal waasnuwa ta fi we soone anda me gare ne ta wartina no saaxo len. Yaare jam. Yaare jam Babacar. Maxey dakwiida no wo ndiiki waasanaam i ɗeet problème son kene ndako numtuwiid ndiiki Hubert a felanga roog o yaal. No maage mi goore njangtu daan wa njoot na den no maage mi maadinum wetan we ɓe kaaɗo maam bon loola wa xambaane jikwel o xeena jar a ɗeendo mi ɗeeti toog fo ɗeenum ay way o xeena jar a montal e me xonna ten no maage o ndaasa moy ke ñaama. Ye me ñako ande faaxeer to ñako gimde faaxeer ya da ndam na maam ka a ɓisa den na Amérique jegeer mi fañam to jegeer mi waagim maam boy a jalla callel moto. On les a fouillés, maltraités, ligotés. Ils dormaient dans des cases qu'ils ont. I mbaasnuwa a paax no problème tutuñ kaaga Hubert yaare jam. Yaare jam. Voilà, très bien a faaxa. Joka njal ayca in way ngirwanga paax Faye. Maxey simnang a paax Aliou Badara. Joka njal. Simna aussi borom Cologne. Vraiment simna o fogole sereer fop, képp oxe andoona yee oxey nangilooxa Zik FM rek, in way simnang a paax a paax a paax. Joka njal a paax. Ayca, ka i ƴufka rek yaam waxtu fa itam ka ƴufa. Hubert a ref artiste, ndax xaƴa ka ref artiste na andoona yee a miñum no art ne deme'oore naag, yamit roga anda ye mi maxey soogo découvrir ang ye nanroona fo mi fede faak aka ale etonga ga ten refu ye fo programme ne Umaga yengulen. Maxey leya na koom sax yem xota seede no wo, leya ye yaal rasta ke, nda an irong wax deg fa yala xaƴa ka miñiro no art ne a ful. Art fe koy i mbaga lay i miña teen, i miñee teen. Axa, mais anda ino artiste sereer rek, ne da layta à chaque fois, pour o feeñ au niveau de Dakar ka refa ka ando naye naange yooɓana in. Xa waralu kaaga? Comme neke fi'tanoona xaye, in xoyong o inviter am meke en tant que sereer, kene refa ka ando naye yooɓee na in, ino sereer. Yooɓee na artiste sereer axa. Alors ye o fi'a activité ke o xaƴa ko moƴ'u baser u no saate faak nan nen Fatick, coté Diouroup kene, faño fadiid Dakar, wala son of a mbadiidooga Dakar? Son est ce que a mbadiidooga Dakar, parce que fi'aam Ndefleng deux fois. Voilà, fi'oogaam meke aussi chaque année des concerts à Dakar. Dakar mene? I. Mais c'est la première fois kon gar meke Zik FM faamir fa Aliou Badara axa. D' accord. Alors ye commencer ona art ne fo ndiik, i mbuga nga ndam xa qiid xa podnum mo toloortu? Waagaam o lay me presque depuis 2010. 2010? Te i commencer u ndok no art fe ngastan axa, mais i mbi te i concentrer ten wargal, parce que a cangale moƴ'u tax axa. D' accord, ka nu mbokat art ne fo a cangale? Fo a cangale, voilà. Alors xane woxey no a cangale bo ndiik wala art ne moƴa gagner a cangale? I, art ne moƴa gagner a cangale koy. D' accord. Alors me refoona ndeer ye commencer oona fo ndiiki, daawa fula sut album wala no single ke tolwo no 14 ans ke? Fi'aam album koy avec Oussou Ndiol, a ref artiste maak no sereer ke, a ref référence in ino sereer aussi. I mbi'a album mi fo ten. Vraiment album faaga sax fogaam te moƴu tax sax wiin we and fa Hubert. Album naaga ane numa sutu? Album laaga koy oxe sutooxa en 2018. 2018, donc miña fule no 6 ans tolwu. Miña fule. D' accord. Ndeer ye sutoona album le 2018 a gar 2024, 6 ans, a kiid ɓet fo leŋ, ndax yaaga bo ndiiki ga'a ye a suta laaga sutoona album le a jega ka ta moƴonga riman no coté promotion, no coté visibilité, Hubert a moƴo andel daal kam communauté sereer? Waagaam o lay me kaaga foga teen, parce que a kima laaga i mbina mi fo Oussou Ndiol, vraiment a kima la sereer ke mbugna, sereer ke fop teta fel'u, donc waagaam o lay me jegaam teen satisfaction a paax a paax. D' accord. Ayca, andaam ee ka i yoon ka mbay kalom waaga waajaful ka jeg rek ka buguma i yoon nan-gilu. Xan i ngar ndiiki koy, a felanga roog o yaal, no ke o waaja ta ref Sorano, yaam layanum meen dakan mo lay to kam gen ka layan il faut que sereer ke oser, manam a njeg fo laaw, a mbaago mbad me artiste ken qeet lakas ke mbaga mbada. I nga axe refna Umaga, a xat me refna Yengulen, te ref bulet no ɓiy sereer. I nga itam o waaja me refna Sorano, refe bulet no ɓiy sereer, yaam a jega wa mbak na ma nan nen Oussou Ndiolin, Simon Senin, Saltigi Diofior, wene fop a ndefa Sorano. Nda i mba lay i ɗeetanga no artiste ke andoona yee anda fulaan a paax a paax kam communauté sereer, a soorwa me refna Sorano. Kaaga itam ka jorna waastel yiifo, nda itam ka jarna genwelo nu moƴo ndamtel, yaam nu nanga njeeman meke nu toluna. Kon itam gimaame a jega ma nu mbadangama rek, xeƴna awa moƴo jofa paam. Nda i nan gilu kene ndako numtuwiid no jeetaay le. 88 628 89 90, 88 628 89 90, o bos 1 fadid na Zik FM Dakar, yoon fo Hubert Faye. Nda itam 88 628 28 28, 88 628 28 28, bo ndiik o bos 1 fadid na Zik FM Dakar, yoon fo xe refna Hubert Faye. Nda itam souhaiter a madame Camara Tening Diouf un joyeux anniversaire no ke andoona xane a feet wogan faak. I ndet Hubert ndako numtuwiid. Crazy Record. Oxupangam doole, oxupangam doole, jalta yifo. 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 O ndeɓanga bo toke tok o maka faralang aga ka ndeɓaga erna o ndeɓ de mi doole o maak de fo yiifum menu no ñoowem lamta nannotamo a yiif to mbaño nanotama xeeñ. Me yodna lokum toke tok bo fopanga in. Xam ngor ke loka lok ba lok ke xat leerona. Jogi mame roxondox na ke medna bilay xanda ñaaj fa fari. Bilay xanda ñaaj fa fari. Joro refe yoon ndam. Ke nara jeg na wacca ngor ke biya weyla ya xamin fi. Kan bugo ande citka na rogo yal mboder. O jego la foder, o ando la foder, o xam xam ka sax mboder. Kan bugo la ya fi a ke wagon o won wanga o wago daan. Angite roxondo ken na anda ke xoxa xatina sereer layun. Sereer layun. O xupangam dole, o xupangam dole yal tayifo. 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 Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Suma leen woyalee day def effet, ma ne suma leen feccalee day def effet, di bee di ginaan day def effet, ma ne suma leen woyalee day def effet, ma ne su ngeen tàcculee day def effet, ma ne su ngeen kontaanee day def effet, Zik FM di Dakar. bee di ginaan day def effet. Zik FM Dakar. Oumega on the beat, yaa ma defal beat bi bilay day def effet, aha day def effet. Ndano ngena salmon fay bi rambenda wagan maintenant nagima day def effet. Oru bangam dole, oru bangam dole yalla yifo. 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 Jaga Diouf, Johnson Ndour, me xupna nun doole nu njalta yiif. Marcel Ñaax Yaase Ñaax, xupna nun doole nu njalta yiif. Wanaw leen def leng, xupna nun doole ndeysaan nu njalta yiif. Etienne Sène, doomu ndeyu Jaga Sène. Mat leen Ñaax, nawle Sangomar. Mama Beru, yaayu Jaga Sène. Hubert Faye na Zik FM 89.7 i mbaasnuwa a paax a paax te layan no xup doole kaate xupangaan doole te jalta yiif me kaaga soom jegu o njiriñ yaam doole reteer yiif soom na welta kiino xe. Maga on the beat. Alors Hubert i ndakwiid ka koy no ke jofna o yengole o waaja te ref Sorano fe nam ta gartu. Sorano fe koy o nananga i mbi'in parce que chaque année ka i mbi'oogu des concerts dans des petites salles. Mais ren nak i décider i leye pourquoi pas me olof ke ngar ino sereer ke i nga'el maaga. Parce que aussi i mbare mbaro ndey rek no salle kene vraiment o refanga artiste ko feke taxna artiste a leyel. Ndigilo. Kaga taxu koy ren koy i décider leye pourquoi pas ren koy i ɓis o fogole sereer no salle ne de la Sorano. D'accord. Alors kaga ko moof bo proposer elo ten wala ko lingorta fo wiin wala bo comme ne i mbaral na nga tan no artiste yoq sereer ke fans ke de pousser ong pour o waago ret maaga. Mi koy kan ref oxa andoona yee no art fe ka jeg teen ambition. Parce que o kiin o refanga no tig ko giman. Te ref ndigil. Kan ref oxa andoona yee kan gim art fe bo yen janga décision faaga. C'était ma propre décision avec ma famille. In moof leya den mais vraiment i maadangaan mbaan me i njofa. Mais concert mi Sorano fitikan. D'accord. Kam kene i yooɓanga jaaku a nanga yo'nuwa refe fop ndaa ke moƴna may teen ga yooɓo lingora itam wala te soɓ ka kelfa ke surtout we ndefna no lango len politique ne. Ndax saaxo laaga ko jeg ta wa ndamtoonga? O leŋ la à chaque fois rek parce que i mbiyanga xe programme Sorano waaga c'est normal i mbaage ñako ɗeet ka den. Voilà, mais refe aussi indépendant den parce que ka ref ka andoona yee ka i njegin na den. Ka ref ka andoona yee ka i njegin na den. Donc i jeganga na den aussi da ndefana in meen i nqewdanga ke warna in ten refu i ndaba den bo o kiin o kiin na cafof yegnong e o fi'anga ke waroonga koy ça va o fi'angiran aussi ça n'empêche pas koy ino ke i mbarna mbi' xan i mbi'in. Xan nu mbi'in. D'accord. Oxu refna itam a anda ye Sorano yooɓee ndabid tigi ta laamtu ka jolna kaaga aussi déplacement ke fo lakas. Oxu refna itam a anda ye lek lek ke yooɓna may ten no côté politique xa mbaango ndeg ndaa ñaal na fadanga. Ne da ndegdita, est ce que a yooɓa mbi'tayo naaga? Roog soom o andu fo wena njëflante a fo den, ndaa est ce que Hubert a waaja xooxum a paax no saaxo laaga? Voilà, comme nen leyta à chaque fois rek, coté faaga kan layong me programme kan jang u ten décision leyme kan bugo fi Sorano. Donc quelque soit alpha, ke wara xama xan fi'in, oxu garna aussi ke wara xama xan fi'in, oxu gareer na aussi ke wara xama xan fi'in. L'essentiel en est que a fadanga ke wara xama no den, da ndef meen, a ndefana in meen, xa i ndet bon cafa ke den yeg na den ne ino i njega programme, i mbuga nu ndam teen. A ndamanga ten aussi i ngidma den, a ndamange ten aussi i ande a en tout cas a jofa ka ando naye i preparer an bo pare. To ke warna nuun nu mbi'an. To ke warna in i mbi'an. D'accord, um xaƴong fo Mbay Kalom. Mbay, waaga waajaful, um xaƴong o. Iber ñamna, Iber ikatina. Mbay Kalom fo Hubert Faye. Aca, in way simnan a paax koy vraiment Hubert o yaal Lul Seseen. Simna koy o fog Lul te gen koy saate fa anduma yit, saate fa mayma xarit, te ref Lul Seseen, yaam Abou Ndour ina yoona, fogaame andano a paax, ina yoona ñaal fo yeng. Vraiment o kiines a ref Abou Ndour, Joel Gueye Niakhine. Marcel Niakhine. Marcel Niakh, émission semaine ka rek a rokiida, émission es tang kana rek. Marcel Niakhine, Pathé Niakhine, wene fop andama den a paax. Merci beaucoup. Maxey anda. Simna fog Lul Seseen fop vraiment itam mene bo a roka Djilas, Diofior, Diof Fimela, Diof Ndangane Sambo. Aca, simna xong a paax. O waaja koy yengo maak fo le 28 septembre Sorano, maaga o jofa le 28 septembre, ndax roog fa jam. O yengole koy itam woxey waajan na preparer ta o yengole fo itam, parce que o leyanga Sorano o ley itam heure ne, o leyanga Sorano it o leya billet ke, ndax itam Hubert ko fi'a pré-vente fo journée na ando naye na waaj ta journée fo itam ndax ko jega pré-vente? Journée kene i mbajan ten refu ye i mbi'a ticket ka ando naye, parce que o ndeta ngaan a waga jege après, parce que fop 5000 o i njikoorta den a billet ke fop. Voilà, a jega billet ke i sox ina aussi, vraiment wiin we njika den. I cungata koy le 28 fa fadanga inchallah. Le 28 fa. Axa. Le 28 fa itam, ndax woxey waaja jega itam tax artiste ka ando naye fogo fo o inviter a den no yengole? Comme nen leytan à chaque fois rek, a leye mbolo moy doole, to ino sereer i mbokatoranga jeg ke i mbageer na. Donc a jega xarites mayu, artiste moromes wa ando naye vraiment owey mbaja bes fene. I a jega artiste mayu ka ando naye daal artiste sereer o, den fop i inviter a den no bes fene. Yaam ko leyanga itam o ley saate of ref itam cosaan, ndax cosaan fe itam xana feeñ ma, yaam koy Lul Seseen itam saate cosaan o. Kaga O ref. leyanga a toga jegama fop a jegama. I saate artiste o, saate it cosaan o. Ndax itam oxu rokiid na Sorano le 28 fe, ndax xana waag o ga maaga cosaan? Inchallah, o leŋ leya rek, ino cereer ne ten taxu i inoox e njiku cosaan no sereer, ten taxu i inoox, ten taxu bo i mbiya musique fe ngiman na sereer kene fop pour njikoox ke i njeg nayo. O ley ndiiki Aliou en 2010 ten commencer o, ye commencer ona itam o leye fi'ooga itam ke refna itam programme, mais ndax c'est la première fois o rokid Sorano, wo sogo soog rokida Sorano, mais ndax itam xel lakas ka ando naye itam den ndefu Dakar, parce que o leyaga Dakar xaye ke moƴena ràñet xaye no yeng Dakar te ref Adrien Senghor et consort. Wo koy gar rete Sorano o jofa, leyano ndiiki leya itam ambition ten o kiin no ku jala no kaga itam ten o ɗeeta, te ref itam avancement, te ref itam roya we ando naye den ndefu artiste ke, parce que koy leya ndiiki ne Oussou Ndiol a jega artiste sereer mayu ka ando naye itam, parce que o inoranga ma artiste xa lakas xana gar, ten refu ye noy ando ye waja programme fe, ndax difficulté fi'a ten, ndax maya ten? Difficulté koy mbage ñak no ku ga'oona, mais no difficulté kene ten a taxa o an, ten a taxa aussi o feetala feet xaƴa ku dalonga ten xana ñako dalongo feet. Difficulté kene aussi mbage ñak, parce que xaye o ɗeeta ngan Sorano ka ref ka ando naye refe tig deɓ, parce que me and naye mosiro ret maaga xana jeg xa ruqa xa ando naye waga ñako anda den. Donc mais au fur et à mesure reta rek a miñanga xaƴa xano and. No heure ne, heure num? Parce que Sorano nande fo qel programme ke in, to itam o jeganga maaga programme ten refu ye o ley o fogole heure ne ando naye maaga wiin we ngar ka fo heure ne te fag ka, yaam Sorano a jega heure na ando naye maaga dayu, o suratanga rek ko rabid ka, parce que heure a jegu, heure num dena coxongoyo kene fo kene fo nama? O ɗeeta ngaan koy, comme te watta à chaque fois rek, ten taxu in leya o fogole sereer kili ye concert ne c'est à partir de 18 heures. 18 heures. No 18 heures bona 23 heures. Ten taxu in leya den fada teelo ngariid, i teelo mbi ke warna in, teelo inoox maaga fa jam. Roog fa jam. Aca Aliou, aca Aliou. Joko njal a paax Kalo Mbaye. Et nous sommes la voix des sans-voix et la voix du peuple. Dieu, écoutez-nous. Cuisine Record. Car c'est le Rasta qui vous parle. Yeah, Rasta. Ana sayaram du daw, Ana sayaram daw, Ana sayaram du daw, Ana sayaram daw. Kenarewa na dunya, nuna nangirano nunga an. Udamo binokin bisen siringwa, lamo binokin mojgero bes. Medeta namke de mama, kemirogo yala fiina. No minde fange no ten, obanya ino de jeker. Tajara nongo nyaja leya, tajara nongo nyaja fia. Kumjaru kende mama, jara jara nira moten, jara jara nira moten. Ana sayaram du daw, Ana sayaram daw, Ana sayaram du daw, Ana sayaram daw. Haja andiro ye, mero go yalu wesangi, temi yero ga wesangi, oleng bandiran japil, kang talbi yalatan, sane chamata gende. Rogo yalla yu inne, dohi manun, nanun nangap kondo rakam. Ana sayaram du daw, Ana sayaram daw, Ana sayaram du daw, Ana sayaram daw. Nunga ange sax nana ye, menak wade no namun. Nunga ange sax nana ye, me jambo nyonga ten ngatun. Nunga ange sax nana ye, ambakatan fabakola. Okina jira ideg narok, okina khona ideg narok, okina do fasax ideg narok. Ndambanu beje ongina barwa sero ngen mong. Eh, menges la yuye wasana mo binokin, menges njay simal la yuye me wasana ma jambo to dam no keje gona. Me wine mbog na fap to laiker, me wine mbog na yai to laiker. Eh, nda mi de jituma marogo yal yambog fap na anjo fora. Ken bugu ma tehe ya mi wagan, ken bugu ma wali faya wagan, ken bugu ma de ambagan ambagan. Mbog yai na de afela khamlol, ken bugu ma Abdou Diouf wagan, ken bugu ma Ousmane wagan, ken bugu ma Alpha de awagan. Moito yo fanywendo kander inde. J'ai lu le Coran, j'ai lu la Bible, ils nous ont dit aimez les uns les autres comme vous vous aimez. Ne médite pas le mal contre ton prochain et n'entre pas dans le sentier des méchants. Et car le soleil le serait ravi s'il n'avait fait tomber personne. Hubert Faye na Zik FM 89.7 oxu nanna koy kene ga in forastaka warrango waago bet no ke refna sonete sutna te yaaco mato ndik no reggae. I nanan ke ta layna kama kimale danaka a taxa ndeɓandong njaaku xane o ɗeetangan saɗate no ke de mbi'a wala boog ririm wa sax a ɓe mbañta den ka ref ka andoona ye réalité o no sereer to waagando fañ. Yaam a yooɓa teen lek lek o ndeɓandong ka in wa a jeg départ mbaa xa waro ret, ndaa itam fañ wa comme ne ta laytel xaƴkirango ret no ne wartoona, soit da leye a mbokatan fo tig wala nangama daawan, to fop itam a ref pratique ka andoona xane ririm jaaku mbugate xa ɓiy den a nqota risque yoq ne moƴta refanga xa andoona yee itam ka wiin we matang a fréquenter ango to roog soom o andu o kiin ka refna yéene um, yaam ke refna kam o kiin ne Oussou Ndiol a laytan o kiin fo xooxum ten niɓaanu. Ndaa koy itam fileek roog ten refu kaynaak to a moto kaynaak, fat i nqeɗa rek ta gaya in a mucla in, yaam ten soom sisu meen lakas refe meen. 23h08 i mbaasnuwa a paax problème serveur ke koy ndefee no in, ndaa andaam ee xu jeemna rek xan o rokiid no 88 628 89 90, 88 628 89 90 o bos 1 fadiid na Zik FM, wala 88 628 28 28, 88 628 28 28 bo ndiik o bos 1 fadiid na Zik FM Dakar. No anda ye lek-lek ka yaaca doy waar serveur ke ga yooɓo simel jaañ, ndaa koy roogo fi'tun naaga kana muñkelo jege problème leŋ. Ayca Hubert, i ndakwiid ka Mbaye Kalom woxelaan fo ten xatoor ta laamtong heure ne yiin affaire kene. O ɗeetangaan mete refna neeke classe ke mi classe ke Mbaye yooɓee respecter a heure, o xulan teen 18h, 18h naaga taxat ka mbindum pour a soogo gariid, to Mbaye a layaan xatoor Sorano ka ref no ka andoona yee wax deg fa yala waxtu na ngadanga faaf rek oxu ku bugatoona waanin kamane o moytuwange xan o ɓek o ɓay no poos sut xaalis rabdin. Ndax nuun we mbaaja kaaga bo ande itam waxtu na fadanga que ça soit wiin we ngar wala da njako ngar xan nu commencer ke refna programme ne. Voilà, comme ne ɗeetuna ndiiki rek, parce que ku ga'oona organisation ta laacu, donc kene fop a refa ka i préparer an depuis dès le début, te i mbindun no information ke pour lala den daal tige ka commencer à partir de 18h a fag na 23h. Simna aussi o fogole Mbodiène fop, man baftiduma Mbodiène, simna famille fop, anda me a moof a nan-gilooxaxam, fo o fogole Mbodiène fop maxey simna den a paax a paax a paax. Tig daal naaga ta deme'ooru à chaque fois daal in way préciser aye programme ne c'est à partir de 18h jusqu'à 23h. 23h inchallah. Alors nam lingorto fo artiste lakas ke, parce que a jega ka refa ka jeg na o njiriñ, to i nga'ana comme no Umaga maaga i mbaagu ngot exemple, nuun fop nu ngar mbokatoor maaga o kiino kiin wala programme le 28 te jego xeƴna a jega camano ka re'angaan ko ga'a da lay artiste neke xool we ret no programme artiste ngendu miin affaire kene te fi we kene xe commencer a wata kam ke refna xel cereer ke andoona yee nuun o mbogun nuun artiste ke. Nam itam waaj to fo artiste lakas ke pour o yengo leene a felanga roog. Coté faaga moom fat i ngidimta roog a paax a paax, parce que o ɗeetangaan xaye Gabi au delà Omega o xaaga o kiines o vraiment te damtam no mayu no musique fe, bo tiga ka refat ngaarit bo ga'a ke kan rokoxuma neke ga'a moromes artiste de la Big Bel to forom ngoye ten mofum xaye ta gar bon mbindes a ɓisam marché a jikin a leya me keke to o rokoka. Kon anda ye kaaga maaga saɗiro xe maaga. Ndigilo. Ten taxu koy vraiment coté faaga moom i ngidma ngidma ten a roog a paax a paax, parce que a leye i mbukatoranga rek i ndef leŋ leya leŋ mbi'a leŋ rek yaa ku i mbugna meɓ rek xan i mbaago meɓin. Ta ref ndigil. Ta ref ndigil to saɗir ka fog no ku refna moƴta itam xeƴna ke ɓostu ina jaaku no artiste sereer ke faak nu ngorgorluwanga nu mbaaga njegin, parce que roog a fi'a nu saɗara yo kam nuun a paax a paax. Alors o mbaxtu ngeeke mam nu ndefu njikoorta a tike ke fok i mbetantin D-Media ka fi wareefum Zik FM Sen TV a mbetan xa tol maax we ndefna itam artiste sereer ke, kon itam in rôle in te ref keke soom i mbi'a. Xane mam nu mbaagu mam o kiin a waagu fexey a reef bo ke ta warna jeg fop te jegin no saax ole. Comme ne i mbi'tan rek fo no we i mbi'a information ke, o ɗeetangaan oxe da leya Diva Sereer dara Ami Diagne, o retanga mat na xan o jeg a ticket, a jega dara Mariama Ndiaye, o retanga mat na xan o jeg a ticket, François Dalan Bouré Ñilaan, o retanga maaga même mi feke leya fo aussi oxu contacter axama waaga jega billet meeke no ngel ne Dakar. Saate fa aussi a jega wa andoona yee aussi de saqu tigaaga. D'accord. Diva Sereer ten moom anda me xana fog no yem dalnika meeke denin oxe refna ngaru yiin, parce que xan i njeetaay fo den ndigilo koy a fi'a acte mosu, parce que axe kam studio ne moofna a weltiid oxe refna Hubert fok i leyin itam nena fede faak rek maxey suivre a compte um da ndef wa andoona aussi ye a wendama no calel ke nu njala te ref ka jeg na o njiriñ, ndaa itam no saaxo lakas ka jega kene la da njegna te refu ye ke refna cosaan sereer mbeeciran to in ka i mbugo kene ga ndefo mboɓ ndew avenir den jigde, parce que ka leyele avenir no tew jigde, ndaa itam awe mbi'a ka andoona xane xu ref ina ɓiyo ndew waro waago xeef. Ke fogoona te ref cosaan seereer wala lakas, o nanga fuuda den xano waago fexey bo ande o kiin jege valeur na xupna mete fogna. Kon itam in way ngidman a paax a paax, nete simeena Diagne somo jom andaxam fo o mbaxtu nge nu mbadiid na. Ndaa koy comme roga fi'a mi ne moƴu orta radio maaga moom anda me jeg ke problème, mais en tout cas xan i ndalnin teno axe waaja o yengo maak le 12 octobre meke refna Camp Leclerc. Inchallah xan i ndalnin no radio le, njeetaay fo ten, njeetaay itam no ke jofna no ke de mbiya no TikTok ne. Ndaa koy moƴta ke i nga xa ɓiy sereer a mbiya kamane to nena fede faak maxey mofalan fo o kiin ɗomatwan, te ref classe ke Samba Ndour na ndoka no live ken wiin we wala no xa vidéo xen wiin we, a ndef xa ɓiy sereer a mbena wiin we. O fi'a live wala o fi o vidéo, o rokanga felirang sutwi, nda ba rok ga ke Diva fi'na wala ke ta leyna arranger irang, o refo ɓiy sereer so ɗapta wen donan tooko yaalum. Xam dalna nuun i njeetaay no kaaga. So mi moom kum leyka nuun no radio lem laytikan en direct, o ɓiy sereer u rokna da mbasanam ɗelmole, nda o ñak fayar a tax ta rok no to compte of a ga o waxtanan cosaan sereer, arranger iran ta faño sutu ndax ta taprandong, o waaga ngaan o ɓis no a ɗat ɓiseen, parce que foge no ngiin, foge aussi no fayar. Nu mbasanam a paax, parce que itam pour cereer ne jofa paam il faut i leyra ndigil to wen ka foge no dara itam. Joka njal a paax madame Camara Tening Diouf, ta sogo fadida ten taxu ka anda me ka i ci'kan rek ta ñootnu, yaam itam leyan ma nuun Dagana ret u no ke da leya gamuwaat ne de mbi'oogna nena faak te taxu, nda roga fi'anga ta ñootnu a paax rek coono voyage ne a soɓanga itam roga fi'a temps ne fage, inchallah xana rokiid. Joka njal a paax Diouf. Luli joma kontane. Zik FM Dakar. Maki wa mi inno adifik mi ngelna sum kare mi kontan Fatima tamakwa tomba nyama kaden talaya ino cosaan inyo dano cosaan inga ina ko cosaan inana milamba bangi ma cosaan faneke sumkare falul jome inana milamba bangi ma cosaan faneke sumkare falul jome Inanam Yadangal na bosas Alam ta san fane Tas kamba ta sume Ndamba teri Quran Sumkare mi fangno Asikale mi laya Adif bab nongorka Mama xamadi jupe Aban falul sesen Mbudai toko mage Anami wasas Inombo gujosan Kon nanyu dundale Nanyu fadaleko Nanyu suhato Sunyu josane Inana milamba Bangi ma josan faneke Sumkare falul jome Inana milamba Bangi ma cosaan faneke Sumkare falul jome Inana. Zik FM Dakar. Blessing ki mami, blessing ki ma, blessing ki mami, blessing ki ma. Ande rajahan ne buge rajahan mi kuta jem no wagan ne jigen wenera. Bless mi seno mi andam kelola, mama odilo mi teno olola. Mi refu kor siga fay, okor Monique fay, okor ñaña fay, okor mbato fay, okor Victorine. Waaw déglu leen ma. An keref no cosaan a Ñawdando cosaan. Ku mel ni luy ndur, waaw, waxeen mbuugu cosaan. Waaw, déglu leen ma tey, ma woyal leen. Fat i ñawdando cosaan. Hubert Faye na Zik FM 89.7 i leyan ten i ndalnu meen xane. Xaalis. Felanga roogo yaal, le 28 feke njofa, ta ref samedi, a karten i yoontika me refna Sorano. Xan cosaan sereer itam a feeñ maaga a paax a paax. Njoko njal. En tout cas, ndako numtuwa mbaasnuwa a paax a paax no serveur ne nu andan ta saxta leek leek itam ka ɗoma lool. Mbuugu cosaan. Nda koy refe no coobore in. Njoko njal a paax. Dundale nañu fadale ko. Alors Hubert, i ndakwiid no jeetaay le i nanga nana sonorité kene ke xup ina i nanoganga cosaan sereer no guitare fo riiti o dayoogu wala a tog. Xane te fi we ɓisiida instrument lakas ka andoona yee ka ɓekka, comme a jega genre variété na ɓisiidoona nan nen reggae wala lakas kam culture sereer, ka andoona yee ko ga fanse ke mbugino wala ka andoona yee wiin we ga suggérer ong pour o fi'in, wala ko moof bo ga ande peut être cosaan sereer a waa gimtel no xa saax xa mayu, a tax o ɓisiid ke refna reggae ne kamane? Jërëjëf Aliou. Comme ne i laytan à chaque fois rek, parce que comme musique ka may variété, donc i soɓ weke mbiya a guitare, weke mbiya riiti, i leye pourquoi pas i ngari njemo changer, mais en même temps aussi taxe i ngaƴa sereer ake. I te yaga choisir le reggae koy e fiya reggae fe, parce que kam soɓ fop a ngara mbiya, weke rap sereer, weke mbiya rap, weke mbiya a guitare, weke mbiya riiti. Ley mais pourquoi pas in ngaranga mi in fi le reggae, mais à travers langue sereer. Est ce que waxey ga'a itame we ndefna ɓasil sereer ne moƴta wene nan gilwa a kimof, awe ngaƴa teen yiif a paax, surtout dam an ke refna xa ɗelem axe o suta, message ke o véhiculer a kamane o feet ne wagan ma leyit comme no a kiimale xatoor o ɓiy no kiin? Comme ne laytanoona ndiiki rek, cereer a kim karo ref leçon, karo jangna vraiment. A kim alu ga'oona rek karo jego njiriñ, a jego njiriñ no askan fe wo, a jego njiriñ me rimeena aussi, jikoox cosaan ne wo, jikoox ke andoona yee aussi te refu cosaan no sereer. Ten taxu koy i ngiman na sereer e comme ne kimana noon ndiiki rek, gimma sum kay Lu Seseen, a kima laaga oxu nanuna to ngel na Lu Seseen rek, vraiment xana yiifof a ndet no mayu, a ndet no and naye de sip ngel na Lu Seseen. D' accord. Même gar ka fo bom joma xaƴong fo mbay kalom, te refu ye i yooɓanga a programme cereer ke te ref kana manquer a kamane to mbaye ya ca duqin xator, xeƴna ka combin rek a xaƴ. Te refu nu njeganga programme moƴta maak ke andoona xane kamo Ndakaru o nu mbexey bo ke moƴena andid no cosaan sereer a foga ten a noga ke na saqa a toga ke, a foga ten cosaan lakas ke, nu mbago mbexey bo waaga aussi a njeg partie na de jouer na kamane. Est ce que wo waxey wajan no programme of? I, kene fop in way teen, parce que ka jeg ke leyna xator rek, te ref na ka xotna na tamtale. Donc a jega mayu ka ando naye ka i mbuga mbi in, nda jeg ka ando naye aussi jeg nge doole um waag kino. O ɓayole daaw ke. Voilà, mais i mbaag ngaan xaye képp oxe refna artiste sereer, wena mbiya riiti, weke mbiya a guitare, i mbaag ngaan wene fop xana madid bes fene. To o ɗeetangaan Sorano aussi, temps fe ka yaaco raɓ trop axa. Kon yenu ndamuna fo ye programme ne warna jeg goɗatire? Non, a goɗatira, mais par exemple o nana nga loog me temps fe, comme o ɗeetangaan programme 18 heures bo 23 heures. Bo 23 heures. A jega mayu ka ando naye xano bugo fi'in, xano jeg yene fe, nda waag kino. D' accord. Ke moƴna ga'el no ke sereer ke organiser a o yengo yooɓu refa 22 heures, 23 heures, a dam 4 heures du matin. Nuun ke nuun nu ngar ɓisiid no kiran, ndax nu mbasata yiif wala boog ka nu ɗet bo ande waxtu naaga a foga no kena moƴ ka arranger jaaku, moƴ ka wena teela ɗaan? Voilà, comme laytan rek, comme o leya nga Sorano, o ɗeetangaan nawle ke es fop owey mbajan, in simna den a paax a paax. Donc maak weene a moƴa fela programme teelo commencer, a teelo tas. A fiya ngan xana mbaago teelo ngaad, a mbaago teelo ñootnoox axa. D' accord. Mbay kalom waaga waajaful ndiiki um xaƴong fo Hubert. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Ku mel ni luy ndur, waaw, waxeen mbuugu cosaan. Waaw, déglu leen ma tey, ma woyal leen. Mbay kalom fo Hubert Faye na Zik FM 89.7. Simin avant sura koy, simna vraiment itam DG Sorano Ousmane Baro, amo leye o kiin so ndiiki rek kem rokida studio i nan ra vraiment ten itam oxey jalama calel cegu solo. O lem leya den toujours ma rek te ref itam sereer ke ando naye den ndefu kilifa ke ando naye den ndefu no me ndefna itam kene ke den de moƴo mbaago ndamta. Parce que itam o kiin mu refoona teen rek, artiste ke kam leyan toujours, ma leya num fede faak fogum no émission ne Sen TV alxames fe passer na, talent ke xer meen sereer ke mu retoona no coté lu retoona rek vraiment itam artiste ke, parce que ga'ano kene kima keke gima may e no culture fe, ga'a rokiida ten refu ye artiste ke a jega talent. Mais artiste ndiiki bo calculer na xaye itam, comme em leya kilifa ke chaque jour rek, fada moƴo damta den, nda itam nuun it, parce que koy sereer ka leye damtam fata soɓ o ɓay fa xiis. Kaga ref ndigil. To toujours kam leyan no émission ke, parce que artiste ke parfois o inviter mene artiste te leye non damtanem i ndamtan, parce que itam tailleur nita ga ta kiin rek a ɗisanta yalum. Parce que koy o kiinoxe toujours rek a jega no coté la ando naye o refa nga ten no niveau fe bo wiin we ndamtangoyo, xana soɓ o fi pas so waago damtel. Parce que koy itam leyano ndiiki te ref ndigil, ga'a calel ku jala, ga'a wiin we kam leyanum, leyan ma Aliou fede faak, leyanume artiste ke na inora meke anta yo bitim reew jombe nuun, parce que talent koy men to meke nu inoranga ndet meke bitim reew, sereer ke partout owey dans le monde, mu refeerna sereer ke wama. Kon me te refna xaye xaro jegi fula jeg fayda so an ke bugoona kese, parce que kaga itam a jega solo no calel. Me te refna koy ten refu itam wo ye waja programme no ndax itam, parce que itam o jeg nga programme la difa sereer itam te nana programme to ñaaƴ, parce que kilifa itam ka jeg na ta fi tel, ndax wo itam roka o ñaaƴof dabik kilifa ke ando naye fiya den pour de ndamtong, parce que damtaam itam refe rek o gar no studio, parce que itam o garange me Mbaye Kalom xaye mbala o tage ma Aliou, parce que sereer ka leye koy o jega nga jeg kilifa ka jeg na ta ñaaƴitel, ndax wo itam yenu waja programme no ndax wo itam ñaaƴa o jafof widik kilifa ke waroona widik, parce que tamit te deya, parce que mete refna xaye bo waag an na xaye Lul Seseen fa inoorona irong sax Lul Seseen, mais bo jen fe inoorona da mbi a kaar a ngarid Sorano a mbi manifestation, xaro kiina bugo garid to moyen ma waago ñako ci in ta garid. Kaga ref ndigil. I Comme ne laytonga ten ndiiki rek, ko lay ndiiki o kiin na Fatick ko jega ambition. I te ref ndigil. Te ref ndigil, te ref in ref artiste fa ando naye aussi in waja a Sorano e kan moof fo famille es i moof mbaxtaan tin in préparer mayu aussi e comme laytan na ndiiki aussi retam bo no kilifa ke in, te ref monsieur le maire Sidia Diouf, retam bo ma ten au niveau de Ngoundiane aussi, reta xinam bo moof fo Alpha Samb. Donc ande waga ref kilifa in, donc in naga fiya ke fodna na Sorano waga wagi moƴo ret bo ma den leya den ando naye kaga te i préparer a, voilà. Kaga jega solo ten daal Aliou. Ndax ye leyona fo den waxey ñoowta yaakaar? O leŋ leya rek, comme ne leynga ndiiki yo rek, l' essentiel ane ko mi fa xoxes mi Iber ke wara xama na den xan fi'in, i a mbi'ange ke warna den aussi kaga na den o dépendre atu rek axa. D'accord. O yegole jega parrain ndi marraine jego? O jegaam parrain, jegaam des invités général aussi axa. Yaca Aliou. Waaw, i mbadat no rek bo i njom fo nan gilwa taxane xe ƴufa leyano xator o jeganga activité of te ɓel cereer ne, yaam ke o fi'a refe pour Uber a fi'in a fadin no poosum wala Uber a fi'in pour wiin mbindum wala wiin a koñum, nda ka fi'in pour communauté sereer ne i mbog na. Ke moƴna may kamane ka nu soɓ ka kelfa ke moƴta we ndefna politique ne njeetaay fo den leek leek classe ke mbay ga ndegan ka andoona yee mbi'kiran, nda kalta kaaga xane fo xooxum a jega xa gimuna sam roga yirmin Diata Senghor. Ke moƴna may kamane danaka nuun artiste sereer ke no activité politique wala no événement ke na njega teno nu moƴu soxla el. Est ce que aussi fade nuun itam nu an ke refna valeur nuun ne Mbaye laytuna xator, o ɗiɗis moom ne te ga'onga rek naga taño antang ne fo foofi we leytan? Voilà, ken leyonga xator rek, grand Aliou, ga musique fe to xeke leyan ndiiki ale o qoorane ga'onga naga te ɗeg nan tang to ina fa qoox in xaye a fada i njeg fula no fayda na qoox in, parce que a kima ke ndefa ka ando naye a njega solo trop, parce que xaye ne i mbitan ndiiki xaye bo Youssou Ndiol nantata France a ngara e a mbara mbaag njeg xa teɓaxana mbiya nan naaga. Donc i ngaranga bo meeke ku warna in no art fe xan i mbiyan, comme ne laytuna aussi a kara kene te leyna Mbodiene yengor ke jikna a ticket bata woora ine weke dega dega a pare a jega a kar na bafit ka maaga deux sax bo trois ka ando naye daal gratuit o ref kana den, ka ando naye xana bafit Mbodiene a ngarid meke na Dakar. No mbuud ne. No mbuud ne. Lul Sesene aussi kaga aussi i mbugan maaga yada motna a kaar to fogame comme maaga i ndime xaƴa quelque soit alpha kaga wara waago jeg na den. Ware waago jafeñ ma. Voilà. D'accord. Aha. Kon nuun coté ne nu mbarna ngeenu, nu ngeen wa fula maaga ke yoqna ko yoqta ful na xa ɓay roog. Merci beaucoup. Joka njal. A jega artiste ngendof na andoona yee a xiirwanga paax, a ne'el Pierre Mamadou Pierre Mbagnick fogum andano i ka te ref o ɓiy no xe refna Paul Marie Ndour, a re'u Lul Ndoundour, a ref pasteur. Ndeysaan, a leya ndigil. Fogum andano de. A paax, a paax. I, axe xirwanga paax. Maxey simnan a paax a paax miyo. Axe wasta ngiif. Leyne content nam a paax a paax. Kaaga jega teen o njiriñ a paax. Ay ca bo ndiiki ten i yoontu oxe refna Hubert Faye ne i laytuna nuun, a waaja ke refna o yengo maak no samedi fe i njofa me refna Sorano, a ref itam ka yooɓateerna wala boog mayafule no ke refna xane xa ɓiy sereer axe, to i sañ angaan itam xa ɓiy sereer axe me andoona yee ga nanel ka artiste maak ke nanelo maaga, da nanelo maaga. Joka njal a paax Paul Marie Ndour, mais Pierre Mbagnick Paul Marie Ndour, joka njal a paax Ndour. Ñawker cosaan no sereer me gimmam nga a me wena mo a hedan we ngaña men bara we cel ke taxna ndana waga yanak taxe tabisa yo um dañ fosis me ndana wa miña miñ kam naak nda taxe ta subtoox naak. Fañanga ke refo na xanu xeefel, fañanga ke refo na niw kando gidmama roog ne ref ma sereer, Ndakaaru suptiraam nanama sereer, cosaani daan waan gima sereer a jega jom a jab calel ni tuña to buge xewin nuna wiin njaako mbuga ndefu sereer. Zik FM Dakar. Jamano supto handa banumbe cosaan o jeganga gara to nalaya kenumona reta megenona wida hakola cosaani daan wa soke. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Dakar. Gimme kerefona, andi kerefona, orimel no ndang yakiro, omakanga olantel fogo. Gimme kerefona. Zik FM Dakar. Orimel no ndang yakiro, omakanga olantel fogo. Hubert Faye na Zik FM 89.7. Ta ref koy a kimala andoona yee jaakuga challenge an ndaa roog a anda ye mi maxey sooga an saxe woogimun to andaam ee itam mayaam ten gen a paax keke ref ka andoona yee a jega o njiriñ lool. Na xanu xeefel o fañanga ke refo na niw kando mama roog ne ref ma sereer, Ndakaaru suptiraam nanama sereer, cosaani daan waan gima sereer a jega jom a jab calel ni tuña to buge xewin nuna wiin njaako mbuga ndefu sereer. Gimme kerefona, andi kerefona, orimel no ndang to. fidan wa jamano supto handa banu mbe cosane o jeganga gara to na laya kenona ta megenona wida hakula cosani dan wa soke me adona semboda men nalas me inasere imbaram barom banken o roba min min gamsu o hobso mi tendareka Dakar. Sangamaru maduan pangolka anjuruana sambasene. Zik FM Dakar. Gimme kerefona, andi kerefona, orimel no danto yekiro. Makanga olante lufogo gimme kerefona andi kerefona orimel no danto yekiro makanga olante lufogo. 23h34 na Zik FM 89.7 Hubert Faye o ɓiy Lul Sesen ten i yontuno émission kam ɓasil xane fogaten njeetay no cosaan sereer nda koy ke moƴna ɓisiida talnale ten ref fo yengole ta waaja itam roga yoonanga ten samedi fe i njofa me refna Sorano. Groupe des médias à travers ke refna émission kam ɓasil a xooxa itam o saarum no ke refna cosaan sereer yaag itam a jega o njiriñ i njeetaya fo den moƴta itam ngoy ɓasil sereer o kiino kiin fo ma ta farna itam roga waagnorangano ten ta gariid a ɓekta o ɓayum xana jeg o njiriñ yaam kaaga soom waagu tax da moƴo sawar no ke de mbiya. Joka njal a paax Paul Marie Ndour xirwanaam oxe refna Timothée Ndour yif saxe sogo garida joka njal a paax Paul Marie. Alors Hubert Paul Marie feke de o kiines o roga andan faak so xaye garka wene koy foges tigi sax ndigil ala xame o maasro fo koy voilà walay roga andan. Alors Akimalek an yontano? Akimaleke mi fe Ya Mbaat Sarr Djilass ino yoonu ten. Ya Mbaat Sarr na leya nene? Ya Mbaat na leya nene. Machallah. To o leŋ leya à chaque fois rek parce que mi kene ka ref ka ando naye ka felaam sereer ka leyonge oxu adwanga ɗofa xupong liir. Walay ndigilo. Ye mbaftuma na Oussou Ndiol ret ma tena leyma Ya Mbaat de kan bug i mbiya ke mi fo wo te leyame nda ɓes wo reggae o fiya de to mi mosimo gim reggae i leyame xano gim reggae koy to andame xana fel. Machallah. Mais o ɗeetangan kam TikTok fe partie fe ten sax te ngoor ke moƴu njang kaga ref ka ando naye aussi o ɗaayo na mi bo a taxa artiste mayu sax xe owey mbiya ta fo ten featuring vraiment ngidman a paax a paax a paax parce que a fel angan tele o maakon refatum mais te ref o maako paax oxa bugna aussi cosaan no sereer. Ta ref ndigil ka i seede ka itam yaam i nga'an nan nena Saltigi Diofior a yoona fo den no a kim nan nene Yane Demba sutna album tankana a yoona fo ten xane o fi a kim ta sutin fo wo itam ta ref ka jeg na o njiriñ anda me koy roga fi'anga waxtu fa fad ta jaɓan na in teno xan i ndalnin parce que itam roga fi'a in ka i yooɓo mbeeca we andoona ye den saqu ɗatale faak comme ne laytanuma ndiiki rek roga wasanaam a jega roga ma seka fog ame ñoowate ga'a kaaga bilahi ten taxu koy i mbina kimale aussi kaga moƴu ref ka ando naye ten moƴ axamo toucher a teen te leyame ɓees mais te leyame a Dakar ma ɓisiid den leyma mais naga yo parce que fop na wo o. Mi fek sax rokaam no compte TikTok no kiin oxa refna gila sax ga oxa commentaire na yasam roga yirmin naga fi'um commentaire a lang lay ne non xeke xone axe ñoowa c'est parce que ke waraluna te refu ye in aussi i njegata a las Hubert in we mbodna no xa tajo xe. Merci beaucoup. Te refu xane mu ara waag na fad bo i njeg xeƴna yeg fo mbug gannaaw ya roga damtina in bo i ndok kamane maak we faak te i nan gilwoogu kon itam i mbara mbaago mbexey bo maak waaga mu da ndefna i saako a den bo ngartino ten koy roga fi'a xoyanum pour dalnin no miñeer ta leyaame ka jeg no ka te refna fatum ci in bota ƴut kaaga nda roga fi'anga ta ƴut anda me xam dalnin parce que maak wene mbare mbeecel anda xe na ñoowa a miño ñoowɗata cosaan sereer o xaaga retanga ba ref oxe na warel no réseaux sociaux ke cela veut dire que kon ka wareena fi no ten fi'an to in we mbodnan ta joxem dako leyin i njegata a lasa maak kon fok i saɗakinoox itam. Maak wene ande de saq u cosaan ne faak. To den a mbi'a a nqooxa o saarum de. O maak. Vraiment a xooxa o saar o maak o maak o maak o maak. Ten sax xana gar Sorano de. Inchallah. A leye ɓeese maxey waaja Sorano koy. Inchallah. A leyma inchallah. Roga faaxa. Alors ne fi'tanoona xane fo Ya Mbaat Sarr Djilass ndax i mbagano cung itam a ndeerof fo artiste teɓ ke ndefna meen. Inchallah kaga moom o leŋ leya rek mais ka leyame oxu inooxna pour ñoowdat cosaan no seereer rek vraiment jegim ten kena arriere a. Te ref ndigil. Alors nam nu mbaajta o yengo lene koy no coté programme artiste kum xalaato ye xana ndeefo maaga a felangango ne a kon den itam jege problème. I a maya koy. A trop nda waagaam o lim oxe nana teen na Ya Mbaat Sarr Djilass, Saltiki Diofior, Omega, Don Esprit Diouroup, a ñoom Miya, Maya Diakher, fop daal. Parce que a nget na yengu leen daal fogaame a mbaga cunga den maaga na Sorano. Inchallah. Inchallah. To ku i nga'ina ka felna yengu leen i mba cung yaakaar to ande kena garka Sorano itam ten na moƴka no fel. O leŋ le ten a chaque fois rek xana xum to xana jamta mbiɗ. Xana fel. To xana fel xana roof. Inchallah jege problème. Ayca i nan-gilu bo ndiik ndako numtuwiid. Ke taxna ndana waga yanak taxe tabisa ye um dañ fo sis. Ndako mbaasnuwa a paax no serveur ke koy we miñ na nan-gilwa anda ye lek-lek serveur ke in ga ca ndoy waar refe no coobare in ndaa in way mbaasnuwa ten a paax seulement ke i nqotanga téléphone ole ke i mbarna no portable le ke i mbarna njeetaay fo o kenar in i mbaagkiran ten saxu i mbaage ngoto portable le in way mbaasnuwa ten a paax a paax a paax a paax. Mama roog ne ref ma sereer Ndakaaru suptiraam nanaama sereer cosaani daan waan ngima sereer a jega jom a jag calel ni tuña to buge xewin nuna. Zik FM. Me gimmam ga ame we namo a hedan we ngaña men bara we cella ke taxna ndana waga yanak taxe tabisa ye um dañ fo sis me ndana wa miña miñ kam naak nda taxe ta suptoox naak. Fañanga ke refo na xanu xeefel o fañanga ke refo na niwkando gidmama roog ne ref ma sereer Ndakaaru suptiraam nanama sereer cosaani daan waan ngima sereer a jega jom a jag calel ni tuña to buge xewin nuna wiin njaak o mbuga ndefu sereer. Gimi gimi ke refona andi andi ke refona Jom le sereer yaa fi daan wa jamano supto handa banu mbe cosaan ne o jeganga gara to nala ya kenumona reta megenona wida hakola cosaani daan wa soke. Me adona semboda men nalas me inna sere imbaram banken o roba min min gamsu o robsom mi tendareka. Zik FM Dakar. Gimme, gimme, kerefona. Andi, andi, kerefona. Zik FM Dakar. Omakanga, olamtel fogo. Gimme, gimme, kerefona. Andi, andi, kerefona. Orimel no ndang yekiro. Omakanga, olamtel fogo. Hubert Faye Ya Mbaat Sarr Djilass na Zik FM 89.7 23h42 mbay kalom nowom gara ndiki felanga rogo yàlla. Alors Hubert temps ne ƴufa koy bo i njom fo mbecan i mbagango ci numéro leŋ ne andoona yee xane we mbartina o Ndakaaru a soxla anga ngar no yengola wala da mbugo xa gekan na den a tige nam mam da mbagu ndeef. I aca um xaƴa fulong ten a soɓanga A mbaga ngoya Bouré Gnilane na 77 661 71 62. 77. 77 661 71 62. D'accord, naga faaxa. Ayca Mbay Kalom, waaga waajaful no saaxole faroona, um xaƴong fo xe refna Hubert nu continuer a ful no jeetaay le. Mbay Kalom. I aca, te waxtu fe oxey daaba in sax, yaam waxtu rek i njalta te refna itam ndiig te fag. Fogaame ke yoqat na ten no reglage fe, fogaame semaine prochaine rek i ndok no programme ne. Ke yoqat na ten fogaame maya te no reglage ke. Fogaame leya ye miñano dam ke leyena koy, sereer ka leye ku dameena rek fogaame naaga te fiyata ale besa damang rek besa fadida. Mais te ke leyogena oxaay bo leya tele xayo a fadida xa yoqatu no kene ke xaro fatu ke refna réglage, dernier réglage ke. Neke i mbina kay, à part réunion fe i mbikata avec la Sorano, mbi fa den réunion comme ne calel ke ndemo'oor. Fiya maaga keke bo pare, reta fiya répétition ma. No répétition i nange mbitan maaga, répétition Fatick i mbita répétition, mais après anga à partir de jeudi xan i mbi maaga fa den réunion, comme ça i ndeet nam i njalit ka no samedi fa. Na samedi fa. Inchallah. Ten ref dernier réglage fe. Voilà. Fo mais wo fo xoxof koy, staff of? Staff faak rek te i mbalako mbiya réunion comme ndeet nam i mbagu organiser orit bo jour naaga fadanga a koom, o kiino kiin a an rek mete warna waago far. Bugaam itam and itam ménagère of, ndax jega ménagère? Parce que itam refe Sorano, mais programme lakas kay meen. Voilà. To seki itam ménagère of, oxu ando naye ten soxla u koy pour programme lakas. Voilà. Contacter a ménagère of ko xooya. Te ref numéro coxtuma ndiik rek, te refa Bouré Gnilane. Bouré Gnilane ten o xooyta. Woxey reta no programme lakas, nanga xotel no programme lakas, ay kulokin? I parfois koy o kiina jeg ngulokum a supporter onga, leyonge diw kan bug o ngulok naami o gimaniɗam taaga, kaga moom ka jega. Na fi'o fo fans club no fans ke, yaam koy kam Kaolem leya toujours den itam gimbe artiste ke jege tabid den, te ref fans ke. Bilahi, o leya a chaque fois rek, waga moom ka mbiya rek to rooga tax, parce que wagamo leye ke i njega no art fe ɗaxe in tig sax latirong koy. Fans ke mais ga cotiser a xalis den, a mbiya ku refna, nana ten nena Amy Diane feke yoon tuma, vraiment te ref o kiino paax oxa xijna na mi aussi. La diva sereer. La diva sereer. O jala calel. À chaque fois oxe fiya live, malgré ka jeg date sax, mais ka fiyan ker sax pour ta publicité date fe. Nda koy kam yagam to ga, parce que parfois rek ka dama koy ngoor ke ka nda koy a faxa ten de, parce que ke vraiment a jega solo a faax koy kam kene ke. Vraiment te itam oxey jala o lem leya toujours o rek, kam leya dene qol le ka yaaj. Bilahi. Kiino kiin ten waaga ref na te to xoox ke waroona xoox. Kaga ref ndigil. Mais ndiki technologie fe ndiki ka fi bo tellement que o kiino kiin, parce que ga'a calel ke o lem leya Aliou toujours o Aliou fana a miñano meja mi miñam no meja buga recruter ina recruter am i ngetid meen. Ten refu ye o kiino kiin fo xooxof no ke jala jegi teen fula fo fayda, être professionnel ka jeg solo, parce que archive ka garder el. Mais ndiki ko technologie fe ka fi ndiki ko ga'a ndiki no wiin we ndoka no page ke leya faley fa ando naye ko ley kay xa'a to kaga jege sens, jege o njiriñ, parce que o kiin no tiga niwtel no tig xoy kam suganoga xaye, c'est la première fois, mais page um kam roka ten, vidéo nu te rokna kam fudan a refanga jega, parce que a jeg mi ke intéressant mam nan kilwa ke intéressant ma jegim te soxla. Kaga ref ndigil. Ke intéressé rama a rokidangam forit balam jour jeganiram sens, jeganiram o njiriñ, parce que o kiin moom leŋ ten refu tena jeg ka o geen wangaan fi'an sax o ñako daawo o kiin o nanga nga jalan tig ko fexeya ten ka ɓaatuna ten xam-xam. Bilahi. Parce que waaga fi o vidéo wo vidéo o jeg ten conseil um jang den no conseil ke kene ka jeg ten solo, mais ka jeg no coté la ando naye xaye o refanga ten ref no cerene jala ten jali ten calel cegu solo, leya ten ka ando naye wiin we xana njanga ten leçon, leya ten ka ando naye o nan ne mbay xana nan gilo vidéo of a jeg ka war uma fi o feet um calculer la diva sereer a leya keke um rectifier moytu kaga, to kaga ka jeg ten solo. Ten refu ye message ke mbiya continuer ten keke itam nu ndamta artiste ke a jega ten solo, nda koy itam ley anum de semaine kana leyama dene o kiin bo anda o kiinof o jeg bes. Kaga ref ndigil. Bes o anta kiinof, nda tant que jegiro bes wero an o kiinof. Ten refu koy o jeg nga bes maaga waago andit fiinof. Ten refu ye nuuno nango calculer a ɗeeta, parce que koy artiste ke ka may ten wa ando naye waaga leye damta dem damtel bo nang ket. We ndamtoogonga o jofanga took rek bala den xot wiin xas, parce que koy oxu xewna wiin a soɓiidong. Kaga ref ndigil. Wene soɓiidonga koy fop ko tiga soɓtiid kang. Mete soɓtiid kang koy fo foof xaye oxe ke yoon toona xaye xa tanga koy bata jeg no niveau fadangaan o wara waag gestu we yoon toona faak fa feede faak. Ka jeg koy wa ngarna koy pour a pousse we ando naye ten refito a njega place. Kaga ref ndigil. Ilbert um yoon tata kaga ngot ko gimata mais ngare pour den jamta Ilbert. To o kiin koy toujours maak seer ka ley a limalu ga'oona no lenga ettu. O kiin koy o garanga yoon fo wiin we na namtang gestu teen. To kene koy ley roog ken mais ka may no wiin we ndiiki, parce que koy vraiment roog fo kiinoxe damtang to o kiin moom bo anda kiinof o jeg pes. I aca Aliou. Njal Kalo Mbaye a jega o njiriñ i nan-gilu keke ndako numtuwiid ndiiki yaam temps ne koy anda me ke yoqatna ten maye. En tout cas Hubert kum laykang daal organisation moom oxa simena Diagne a foganga te fexey ba a ñaamala mot rek a soɓanga ye buga fop a reef no ɗat, parce que a jega andoona yee a ngeexange moom njalkee ma ka normal na. Kaga ref ndigil. Ay cey ndet. Le 28 septembre à Sorano. Yeah! Omega on the peak. Zik FM Dakar. Amma bugo wasken wagma. Zik FM Dakar. Tajit nana rogo yalde watke. Wasam boyon fo fansi kae. Inyo dan josandu sere. Amma bugo wasken wagma. Zik FM Dakar. Wasam boyon fo fansi kae. Inyo dan josandu sere. Amma bugo wasken wagma. Ejit nana rogo yalde watke. Wasam boyon fo fansi kae. Inyo dan josandu sere. Zik FM Dakar. Amma bugo wasken wagma. Ndachit nana rogo yalde watke. Wasam boyon fo fansi kae. Inyo dan josandu sere. Masanga fansi ka ambuhana. Teke felna nun sohom wida. Bat inum taxuma na faak. Inyo dan josandu sere. Ngotyo asakaka. Injurik pangol no sere. Di Panama asalmaka. Taldiki ka anyaw danda josan. Idudu sani jofyo. Mehoyanam a ordinateur. Ino serer mi fatim bokato. Mendax imbago ndako njega yekini. Bug amma bugo wasken wagma. Zik FM Dakar. Dachit nana rogo yalde watke. Wasam boyon ko fasikae. Inyo dan josandu sere. Bug amma bugo wasken wagma. Dachit nana rogo yalde watke. Wasam boyon ko fasikae. Inyo dan josandu sere. Bug amma bugo wasken wagma. Echit nana rogo yalde watke. Wasam boyon fo fansi kae. Inyo dan josandu sere. Bug amma bugo wasken wagma. Ndachit nana rogo yalde watke. Wasam boyon fo fansi kae. Inyo dan josandu sere. Bug amma bugo wasken wagma. 23h51 na Zik FM 89.7 Hubert Faye ten i yoontu ɓiyalul sesen no ke i mbaja samedi a kar roga yoonanga ten me refna Sorano nda itam numtoox itam ndako leya joyeux anniversaire oxe refna Tening Diouf Madame Camara no ngel na Keur Massar ndako numtu ngeɗanan o xuuɗo ñiso wod fo ɓaal roga gayonga gay ɓasil ne a muclonga mucil ɓasil ne itam no mboolem ku refna paaxeer musiba fo bala a doon o ɓay tookof a doonin itam took ɓasil ne waage yoon fo ten ba fadiid toxe refna la diva sereer neta layel nda Ami Diagne Diagne Nar to i mbasiran itam ta simnir fo o fogole donte roga yoonanga ten xan i ndalnin meen avant programme ne tena fada le 12 roga la yoonanga ten ne i mbi'tan groupe des médias no ke jofna no culture sereer te waxe Diagne yaare jam. Yaare jam simna nuun fop. Ka i nqaƴkango xir wo fogole to waas nuun fogole sereer xaƴa ka ju'ofuliro. Leya nuun ma nuun jam a paax a paax. In way ngidma roog a paax. Jega o ɗaay o maak pour xet fa nuun. Joka njal. Alors i lamtong lamit leŋ rek o ref o ɓiyo ndew ref o ndeɓandong i njeg a njeki nga'ong no réseau ke o rok sensibliser a taɓakan no cosaan sereer leya xa ɗelem. Maxey won wa fede faak rek fo o tees fuuda o vidéo la roknoona leya ye mboɓ ngoor ne, mboɓ ndew ne njaɓeero gor no wiin, ndaa o koor mete jegta jam te ta bugu. Vidéo la yaac na ɓisiid sax ñimatir mbina ak fede faak. Alors xane kum motiver ong bo o rok kamane leya pour moƴo fokat, ndaa itam leya pour moƴo sensibliser ndeɓandoong ne te ref xa ɓiy sereer axe? Waaw, kaaga moom o ga'anga ke taxna um fi'an, parce que TikTok fe a yaaja, mais a jega mayu wa ko tega portable of sinap son rek comprendre. Kon kam gar mais comme pourquoi pas um jéem o xot voix xooxes a ɗat xooxes, jéem o cooxta le se moral kam fe, donte xuptuma teen xam-xam sax, mais parfois ɓisiid tem fa leŋ o kiin o kiin a lay teen doléance of rek. Kaaga rek. Parfois yit kam won wa rek ga geste leŋ rek ɓisiidin i partager fo den. Ande actualité o lay teen. D'accord. Ke moƴna may no mboɓ ne i ga'a de, andaame a colanga fecal tourner à gauche droite Ndiobé leya kaman. Alors leyanum xator kam fa lay fogum wo fe refna TikTok ne, wo warno waago moƴo lay nuun wene ñoowan, donte xam dal na nuun ne laytan ma foga no wem fuuda ngaru yiin nuun nu mboga no wem yooɓ mo mbuɗaax nu leya pour yoq xa ɓiy seereer xa teɓandong wala soit maak comme nuun a ndokiida kam commentaire nuun wala live nuun a mbena a bena toɗugu kene aussi nam nu ñoowtan? No fele koy wiin fela ka ɗoma. Est ce que ande kaaga taxu may a jega moment na kam bo arrêter carrément fi'a vidéo fa lay. Kam préférer o challenge a, mais ko daal bo ande wena leya o topanga den ret ke xaƴ kiran mo ret. Ko il fallait que o xaƴ commentaire ke nene rek, mais ne fela de in wiin i ndefu yit to ga i njega xeeñ moom, ga i muña rek, tolérer rek, parce que a jega wa andoona yee eke ka bindam ka felna, eke bindam ka négatif na, naaga yo rek, we ga njaɓa, weke mbug. Ndiiki ko ɗeetanga no we mbugna rek xana tax o waag o ta mbamir. D'accord. Xan i ndalnonga felanga roog o yaal i moƴo njeetaay ten moƴta o yengole o waaja fogum bulet te refu première édition o waaja yengole wala 12 ndi miñano fi'a? Non, c'est la première fois soga organiser koy. C'est la première fois o soogo waajan. Kon koy a faaxa, xan i ndalnong ten njeetaay ten a paax a felanga roog. Joka njal a paax, joka njal, joka njal. Ay ca i ngidmin a paax, waage gar itam ba xaad to i ngaƴiran te xirwa fogole, nda moƴta itam i lamtin leyanum xatoor mi ka ɗoma xama yo. Ngotyo asakaka injurik pangol no sereer ipanama asalmaka taldiki ka a ñoowdanda cosaan. I nanganga xa ɓiy sereer a ndef xa teɓandong a mbaag u ndef no lakas to da ngaƴin wala boog meme a ndefanga ta yaqane da ngar me da ndamna ye a mba leya a ngaƴrama fo gen den moƴta génération den ke refna valeur sereer, nda itam ke refna o ñoowole i mbarna ñoow to o Ndakaaru, yaam meeko leŋ gene meen, meme o rimange meen xeƴna tedanga o ɓisiidu rirumof meen rek bo o rimtel meen, nda o leŋ gene meen, o kiino kiin jega ma xatona saate fa. So i mbugo ndef waaga sensibliser a, i mbugo ndef goor, ndef ponkil ñat mbaron jeg ndef responsable kam in, mbugo tourner taparanda a faap fa yaay kam commentaire ke refe ke mosna to xan i njeetaay ten yaaju. Oxu waaguna waas koy ngela waay teeli waasin o damanga Zik FM soɓ mbay kalom fo ABD leya to felirang zape i ba xoyit wen balay lakas yaam o leŋ fañtaano ten. Kon itam o rokanga no live no kiin wala rok no compte um soɓ ta leya ka ɓelna cereer ne wo ɓelirang ngela waay fooli o ret nda ba ref ma wena. Mi koy leŋ kutoom conseiller ka nuun to radio lem laytikan dak no lay oxu wen na nuun ndok yo ando yaalum ɓisnono o maad jege wasanam, parce que wen refe ndigil to fa yarana i yarena saate fa i mbare ngar bo o Ndakaaru njofa ɗara tax mu ku fel nen i mbi'a yaakaare tig soɓ ke in kamane to ñako anda xooxof we jol o weno kiino xe took tooñin mujje kiro ka jolna te ɓisang no o maad we wasanam ba wasano leŋ mbi'yo ke nu mbi'ka nuun mboɓ ndew ne na ñoowɗata cosaan sereer koy o layum. Zik FM Dakar. Wasam wasam. Ay ca Hubert i ndakwiid ka yam koy daanaka temps ne faga 23h56 a felanga roog o yaal xan i yoon fo Arxemes no télé la refna Sen TV njeetaay ka jeetaay no programme ne bo ndiiki Hubert. Alors ke falakna rek te refatu xane ye o jeg anga message na o ɓakanda no ɓasil cereer moƴta no yengole o waaja kuma ref ka fo itam wumo gidma i ngaƴong fo ten no saaxole bugtoona yaam itam o kiin faaw te jeg wa te gidimna kon c'est normal o gidim we bugoona ndaa itam kum eeto ɓakanda no ɓasil ne bo ƴut. O leŋ la à chaque fois rek vraiment maxey gidma ay SOFAPES avant tout gidma ɓasil ne fop parce que a nqijanami trop sax vraiment fogaam ke da ndaƴa na musique fe sax fogaam fana artiste sax daƴkinum. Gidma aussi à monsieur Alfonso Gonzalez mon directeur et monsieur Kane aussi. Vraiment maxey gidma den a paax a paax a paax a paax. Ga'aam kene de ngenoxaxama, ga'aam ke de mbiya aussi, fo tout we and naye den fogtum calel ke, te ref toutes mes collègues maaga na Sénégal. Min vraiment maxey simna den, o kiino kiin no gonum fo simangolum. Gidma aussi o fogole Mbodiene, gidma nawle ne ye'es ando naye vraiment owey mbaja date feke, wajala ando naye daal vraiment ke roog ana rek a doya. Inchallah. Xoya aussi a monsieur le maire Sidia Diouf, vraiment te dam no bes fene, a ande bes fe besumo, a ande o ɓiy Lul Seseen tene xewɗu, o ɓiy Lul Seseen te jegu programme na Sorano. Vraiment kon yaga fogame o leŋ weer waago xupa den maaga doole. Wa Mbodiene vraiment deno a ngenoxa teen a kena mosu, wagamo ley mais trois quart a mbara ngat maaga. Kon koy kaga jega nga Lul Seseen ma and naye mbaga ndimam aussi, vraiment tiga waago xat maaga no ngel na Lul Seseen. Inchallah. En tout cas i ngidma a paax itam oxe refna Oumaga, ando naye ten taxu o waago nanir fo in, te ref ka jeg na o njiriñ. Yene in ne warna jeg ndeer. Merci beaucoup Omega. Omega o xaga ke mi fo ten vraiment ka ref ka ando naye roog o fokatu in, ya kaga jeg na aussi bo xaye dara farƴe teen. Naga machallah. Issa Dra, parce que ka gara mbines a fe a marta mbinum fe a maaga. Vraiment kon yaga vraiment concert mi fagun faak meke Dakar, a jala ten calel ka ando naye ke roog a rek a doya. Gidman a paax a paax a paax, gidma fogole sereer fop, gidma a Amy feke yoon tuma xaye, parce que a leye a yoon fo o koor a refa ka ando naye ndeysaan ino sereer anda rek. Ka doy waar. Nda ten ɗeete kaaga. Walay ndigilo, walay ndigilo. A inoor rek a damtaam to rooga tax. Walay ndigilo. Chaque jour oxe fiya live bo xaye rek a juga ten a ticket to a jeg date, kon xaaga aussi waagin mo rabid. Ndigil. Gidma a Philippe Diaga Diouf aussi, o xaaga aussi tena gadwa xam garanga Dakar, xeex ka ndem xoɗom ka ndem nan na ten nena Georges Ndour. Vraiment gidma a foga Lul Seseen fop, limanga rek kan juum ka, nda képp oxe ando naye waxey damta IBR rek, vraiment maxey simnang, simna o fogole sereer fop to gidma den a paax a paax a paax. Naga yo. Kon jokanjal, i coɗong o xet alxames a felanga roog me refna o télé la. Inchallah. Jokanjal Mbay Kalom, waxtu fa fadat i mbarkata a soor ne i leytan, nda a soor na ref ker. Aca, gidman a paax koy, simnan itam vraiment Ilbert, simna itam Amy Diagne fete yoonit na, simna yo nan gilwoog na in fop, simna koy yaal mbine a président Bougane. Vraiment itam i nga'a réunion fe den xaye, i simnan a paax, simna itam we i mbogit na calel ke, simna o fog sereer fop mu kiina waag na ref rek itam nan gilwogu in na 89.7, i simnang no gonof fo simangolof, simna fop, i ngaƴe leŋ. Jokanjal a paax Kalom. 23h59 minutes. Ngidmin a paax Hubert Faye, a ref o ɓiy Lul Seseen, ten na waaja o yengo maak roga yoonanga ten samedi fe na ngara, nda itam ndam yo ye alxames ten i yoontika maaga na Sen TV, 10h a dam 11h. Jokanjal a paax Amy Diagne itam, la diva sereer weltiduna. Jokanjal a paax no calel ke itam, moƴno saɗakinoox, mbaño nan giloox, mbaño gestu itam, yaam ne ta merna laytel leek leek o koor fo tew a yoonanga rek de lakas o ɗapu kam fa, nda ngim yo to roga tax to ndam, yaam ke roga an na ten moƴu a xupo njiriñ aussi ke wiin we leya. To o kiin kam leya ye o gimanga xoxof ba jaɓo nan gilwa wiin da tarde nang, yaam waga ndet ke to itam mbaskirang da ndet. Kon itam jegi jom fo fula fo fayda no xoxof, ke yoqna fop palay no wiin wayo ba ɓelong. Njoko njal a paax, njoko njal a paax Mbay Kalom Diouf, njoko njal a paax nuun itam o fog sereer. Yaag boog o fogole nonanga kene ande a soora fada. Joka njal a paax madame Camara Tening Diouf, dako numtu xeɗanang itam joyeux anniversaire, longue vie, santé de fer, prospérité, bonheur fo itam réussite totale. Roga gayonga gay ɓasil ne a wasong paam in no miñu itam o miño welta in na commencer tanona fo ndiik, xeɗan rogo yaal a fi bo fop a mosa. O fogole nananga kene ande a soora fada, nda koy a soor na ref keer na boy ceycire rek u émission kam ɓasil meke na Zik FM 89.7, nu yonogu ten fo ndeɓandonga Sinig Aliou Badara Dieng fa Mbay Kalom. Gidim fop, jok fop a njal, gidma paax a Hubert fe i ndalni ina meen, gidima paax itam o fogole nan giloog no numtu mbaasnuwa fop we ngoyitna no serveur ke to mbaage ndaw, refe no coobare in. A felanga rogo yaal bo tening fe na gara, xeɗan rogo yaal a madnoor na in. Ndiiki in wanga momona moof ka men jam fo xiiwal o fogole, roog fe motna o kaynaak to xu ta gayna o muc, xeɗan ta gay in ino fop bo i muc mbindo koɓo ñaalo ngoxes o kirando fop jam fo xiiwal o fogole bo tening a gar, a felanga rogo yaal, alhamdulillah.